Bonjour à tous, mon nom est toujours Jimmy Drouillard et on va s'occuper de la rubrique Jazz Club. Alors aujourd'hui, un standard énorme, c'est Over the Rainbow qui sort du Magicien d'Oz avec Judy Garland et qui est devenu vraiment, vraiment un standard de jazz assez joué. Je vous ai fait une petite rubrique un peu spéciale dans le sens où je vais pas faire d'un côté la grille d'accords et de l'autre côté le solo. Là, je vous ai fait un truc un peu particulier, c'est-à-dire que on va faire une rubrique uniquement sur les accords, bien centrée sur les accords, mais en même temps que je vais jouer les accords, je ferai sonner en haut des accords la mélodie. Donc on va jouer un peu comme les pianistes, c'est-à-dire eux, ils jouent main gauche les accords et les mélodies de l'autre côté. Moi, je vais faire sonner la mélodie en haut de l'accord, comme les pianistes. On est parti! Alors voilà pour cet Over the Rainbow où je joue à la fois les accords et le thème, bien sûr. Alors je vais vous expliquer un peu les voicings. Le premier accord, c'est un Mi bémol à 6. Et en haut, j'ai le lead qui fait le Mi bémol. Après, la mélodie est en 1. Je tombe sur le Mi bémol de nouveau, mais avec un Do mineur. D'accord ? Sol mineur avec un Ré en haut. Là, je retombe sur Mi bémol, donc La bémol. Il est 6-9. Après, La diminué, avec toujours le Do. Sol mineur, avec Si bémol en haut. Je garde le Si bémol en haut et je fais un Do 7, mais je le mets avec 9 bémol, donc je le substitue avec un diminué. Voilà. Fa mineur. D'accord, là c'est facile, la mélodie c'est Fa. Hein, d'accord. Ré bémol 9. La mélodie c'est La bémol. Et puis la fin. La Fa 13. Si bémol avec bien sûr.
sol. Et puis, alors là, je fais un petit effet. Je tombe sur mi bémol, la note du thème, et je fais une descente avec mi bémol sur sol, la même note en haut, sol bémol 13, fa mineur toujours avec mon mi bémol en haut, si bémol 11 avec toujours mon mi bémol, voilà, et après je passe une petite partie lead. La bémol 6-9, la diminuer une autre forme, après sol mineur, do 7-9 bémol, voilà, fa mineur, on revient, ré bémol 9, fa mineur 6, que j'ai substitué par ré mineur 7 bémol 5, la bémol 6, sol sur si, et je finis sur do mineur. D'accord ? On arrive au pont. Le pont, je le fais un peu lead. Et là, une petite anatole, sol mineur, sol bémol 7, quinte plus, fa mineur 7, si bémol 13. La même anatole avec le ré en haut qui bouge pas, fa mi 7, et on retombe sur le thème du début. Fin dans la même chose, ré diminué. Ré dièse diminué, pardon, sol mineur, do 7, 9 bémol, fa, ré bémol 9, la fin, fa mineur 6 ou ré bémol 7, bémol 5, et puis une petite descente qui va jusqu'au mi bémol, on part de mi et on descend chromatiquement avec si majeur 7, si bémol sus 4, je garde toujours le mi bémol en haut, la quinte bémol avec toujours la même note en haut, la bémol majeur 6, mi bémol sur sol, sol bémol 13, fa mineur, mi septième majeur, onzième dièse, les garçons, et pour finir, mi bémol 6. Voilà, pour cette étude sur les accords, ça va vous montrer d'autres formes d'accords et surtout, on respecte en même temps la mélodie comme les pianistes le jouent. Dans le jazz, dans les ballades, c'est extrêmement utilisé. Si vous voulez d'autres renseignements, vous n'hésitez pas à m'envoyer des gentils mails comme vous le faites à jimmyday@free.fr. Je vous fais des bises. À très vite pour une nouvelle rubrique. Ciao, ciao, ciao.